debüüthooajal 7. mullu 5. Ambitsioonikalt Premium liiga ukse lahti löönud Legion on kujunenud koduses liigas arvestatavaks jõuks. Ent teekond Premium liiga tipptegijate sekka pole lihtsate killast. Kahe hooaja vahel on olnud muutuseid mitmeid, aga üks tugev sammas on püsinud omal kohal. See on teadmine, et Legioni noortetöö kannab aastast aastasse vilja ning klubist sirgub pidevalt tasemel noormängijaid. Kuidas laev raputustele vastu peab ning millisel kursil ollakse? Seda oskab prognoosida vaid laevakapten Denis Pelo. Kas Legion suudab oma taset hoida ning kellest kujunevad noorenenud võistkonna liidrid? Seda saab olema põnev jälgida. No, Legion on tulnud viimastel aastatel hooga alt üles, teisest liigast hakati tõusma, esiliiga B-s tuldi läbi, esiliigast tuldi läbi, Premium liigast ka, kohe esimese hoole jäädi püsima, teisel hooajal parandati tulemust. Nüüd tänastes oludes me teame, et Legioni seis on raske. Nad on saanud Eesti jalgpalliliidu distsiplinaarkomisjonilt -4 punkti. Nendel on piirangud üleminekute tegemisel. Klubi seis ei ole nii hea. Kas nüüd see pidev tõusmine saab põntsu ja asutakse samm tagasi? Jah, et selles mõttes on nagu... et see iga aastane nagu alates seal teises liigasse tulemine on annud neile jõudu ja enesekindlust juurde ja kuni lõpuni välja, et nüüd see sein on nagu selles mõttes ettetund ja mingid piirid või piirangud, et seda nagu viimast sammu astuda ja teha, et see ei tule nagu nii kiiresti ja kindlasti on vaja siin nagu klubi nii struktuurselt võibolla kui ka nagu teha siis ütleme selline hajurünnak, et kuidas seda järgmis sammu teha ja võtta nagu natukene rahulikumalt, need ei saa nii kiiresti tulema, et ma tulen, näen ja võidan, aga jah, et see -4 ja sealt alustada, kindlasti see on suur hoop, ma arvan, see on suur väljakutse ja tegelikult suur väljakutse nendele noormängijatele, kes seda vastutust peavad võtma hakkama ja seda teistpidi jällegi võttes ikkagi ka ühtepidi pluss, et need mängijad saavad selle võimaluse ennast tõestada, nii et ma arvan, et raske saab neil olema, aga tundub, et nad sealt isegi ronivad välja nagu sellest olukorrast. No, Marek, Legioni põhiraskus saab olema sel aastal selgelt oma noortel, aga see Legioni noorte töö on olnud tegelikult Eesti jalgpallis selline teada tuntud väga heal tasemel asi. Eelmisel aastal võitsid oma U19 võistkonnaga, aga sama vanuste siis eliitliiga, meistriliiga, tulid selle championiks, väga suur osa nendest mängijatest hakkab sel aastal raskust kandma. Juba ka eelmisel aastal nad sai neid võimalusi. Kas see tegelikult see kvaliteet, mis Legion noorte süsteemist tuleb, on ta piisav, et võibolla tegelikult ei peagi väga palju muretsema, et Legion saab preemiumiga ikkagi hakkama? No hakkama saamisel ja hakkama saamisel vahe. Et ma arvan, et neil ikkagi saab raske olema, et ikkagi 19 aastat poiste peale panna põhiraskus. Ma ei näe, et see kuidagi võiks nagu väga, väga hästi lõpeda, et midagi ei ole teha. Et ikkagi üleminek noorte klassist meeste klassi on väga, väga suur ja sellises vanuses tegelikult ka päris palju jalgpallurid nii-öelda, kes otsustavad, et nad ei saa hakkama ja lõpetavad ära. Ma ei ütle nüüd, et nendega peaks midagi nüüd juhtuma, aga see sein võib ikka väga brutaalselt ette tulla, et seal peab ikkagi nagu treeneri tiim, noh, play-off eesotsas peab ikka väga täpselt oma taktikat paika panema, et kui ta siin, noh, ütleme see noor meeskond hakkab ikkagi siin Flora ja Levadia vastu kuidagi kujutama ette, et nad suudavad mängida. Siin nad saavad ainult kaitsest mängude minu hinnalgule, et siin ilusest jalgpallist, nii nagu ütleme seal noorte liigas mängida ja palli hoida või ma ei tea, seal teisi üle mängida, see on nagu kilomeetrite kaugusel see variant, nii et nad peavad ikka väga kokku võtma ennast. Ma ei ütle, et see on võimatu, aga läbi hooaja mängida nagu adekvaatselt, no ei ole võimalik, et siin peavad, no võivad tulla väga päris suured tagasilöögid, kahjuks pean nii ütlema.
No selleks, et mänge võita, on vaja lüüa väravaid ja väravate löömise osas on väga palju küsimärke Leegioni kohal, sellepärast, et eelmisel aastal palju väravaid lõi Nikita Andreev, kes juba suvel lõpetas karjääri, siis asemele tuli Dusan Bakic, Montenegro ründaja, kes oli laenul, tema ka Leegionis jätkamas ei ole ja ei ole jätkamas ka Aleksandr Šapovalov, kes tegelikult noore mehena tegi ja lõi päris korralikult 11 väravat, aga tema on nüüd siirdunud Florasse. Kust kohast need Leegioni väravad peaksid tulema, Marko? Raske küsimus, et kui teaks, siis muidugi annaks nõu, aga noh, ikkagi see, noh, esiteks see võistkonna koosluse, nii et nad peavad saama sinna mängu, ütleme, Premium liiga siis sellesse mängutemposse kiiremini sisse. Ja noh, väravad ega seal, noh, Kirill Nesterov, kui seal on, näin, et temale võib ju panusid panna ja miks mitte sealt siis ka mõni noor nagu, kes võiks nagu esile tuua, et see võimalus just kui nagu on neile hea ja kandikul ette toodud, et olge head ja näidake, aga teistpidi ongi just see, et need lüüa saamised võivad olla suured ja need noored võivad mingil hetkel nagu ikkagi, noh, siin on vaja ikkagi päris sellest head psühholoogi tööd ka kõrvale, et kuidas neid innustada ja kuidas nendega edasi minna, et kunagi oli selles seisus ka Pärnu Vaprus enne ja kui me ikkagi praegu tagasi kerime seda aega, siis ju Vaprus on ju tund järjest kümnetate kohtadega, et see aasta nad enam noortega ei mängi, mängivad tuubliest noored, et ja nüüd on panus tehtud siis nendele vanematele ja kes on sisse toodud enne, et siis noh, Leegi on ikkagi mingi sammu teeb tagasi, kes väravaid hakkab lööma, loodame, et keegi lööma hakkab, et eks me näeme seda.